Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel ini ya, channel Oprekers. Bagi yang hobi oprek-oprek ataupun memperbaiki mobil dengan penuh kehobian. Ini kemarin kan kita sudah mencoba untuk mereset dari SRS airbag, tapi gejalanya masih ada. Hari ini kita akan membongkar dari ini, namanya di sini kabel spiral ya. Ini di sini ada kabel yang menghubungkan dari modul ke ini airbag ya. Jadi kalau Honda City di tahun 2006 itu sudah ada airbagnya, ini di posisi di tombol klakson. Nah, nanti kita akan buka untuk ini bagian sini ya, bagian setir. Nanti untuk kabel spiralnya sudah saya belikan, bentuknya nanti seperti ini ya. Nah, ini kabel spiralnya, nanti kita coba untuk menggantinya karena kemungkinan untuk kerusakan ada di kabel spiralnya ini ya. Jadi kemungkinan itu ada beberapa, diantaranya ya dari modulnya sendiri. Makanya kemarin kita coba dengan cara yang paling mudah, dengan mereset dari SRS airbag. Kemudian dapat juga dari sensor ya, dari sensor mungkin juga bisa, tapi kita kesampingkan dulu untuk sensornya. Kita lebih ke kabel spiral yang berdasarkan usia pakai juga ini sudah lumayan lama, ada kemungkinan lebih ke kabel spiralnya ya. Jadi kalau salah satu bagian ada yang rusak, otomatis dari indikator pasti memberikan informasi bahwa telah terjadi malfungsi ya. Oke, kita coba ini yang kemarin memang belum bisa, untuk lambang airbagnya masih menyala ya. Nah, itu masih menyala, belum teratasi untuk masalahnya. Hari ini kita coba untuk ngoprek bagian setir ya, yang ada kabel spiralnya. Jadi secara normal memang kalau kondisinya harusnya ini semua indikator di sini setelah kita on kan dia akan mati. Nih sebentar saya nyalakan ya. Kita netralkan dulu giginya. Nah, ini kita start. Nah, itu semua indikator di sini pada mati semua ya, kecuali untuk indikator seatbelt, terus indikator pintu, terus sama ini untuk suhu. Kalau suhu memang kalau belum mencapai suhu maksimalnya dia nggak akan mati ya. Sama ini masih ada tanda airbag menyala. Ini nanti kita coba untuk mengatasinya ya. Oke, lanjut untuk kita mulai opreknya. Sebelumnya kita matikan dulu mesinnya, kemudian kita akan cabut bagian aki. Bagian positif bisa, bagian negatif bisa, terserah, yang penting tidak ada arus yang mengalir. Lalu kita diamkan sekitar 10 menit dulu untuk mengosongkan dari arus yang mungkin masih ada. Lepas dulu untuk tutup akinya, mau negatif atau positifnya sama saja, monggo, yang penting nggak ada arus dari aki ya. Ini udah dilepas untuk tutup terminal akinya. Kita diamkan dulu sekitar 10 menit. Sambil menunggu kita ngopi-ngopi dulu lur. Nih kopinya sudah ada, kita minum kopi dulu. Kopi hitam, nggak boleh sebut merek ya.
Ya, sesudah kita tunggu 5-10 menit setelah kutub terminal akinya dilepas, kita buka untuk baut ya. Di sana ada baut bintang. Ini baut bintang. Kita buka dengan kuncinya, kunci L bintang. Kita buka dulu untuk covernya ya. Untuk kunci L nya kalau kurang panjang kita bisa pakai ini untuk membantu mempermudah ya, ini pakai ini ya. Nah nih, covernya kita buka dulu, bautnya ini nih. Nah jadi di sini nih kita buka dulu ya. Sudah terlepas nih. Nah tuh letak kabel spiralnya di belakang sana ya. Kita lepas dulu untuk soketnya. Nah ini setelah kita bongkar untuk soketnya ya, maaf ini tadi agak susah, harus hati-hati. Ini udah terlepas, ini SLS airbagnya udah kita lepas ya. Nanti kita akan mengganti ini yang di dalam sini. Kita lepas dulu untuk ini mur dari setir ya. Nanti kita lepas dulu untuk posisinya di belakang masalahnya ya. Oke, nah ini bautnya sudah kita buka. Mur astir ya, ukurannya 19 ya, dengan kunci 19. Kita lepas, kita tarik nanti. Setirnya sudah kita lepas, ini ya tampak kabel spiralnya nih. Secara fisik oblak sekali ini ya. Nanti kita lepas ininya ya, mungkin covernya juga perlu dilepas nanti. Kita buka dulu bautnya ini. Ada 1, 2, 3. Buka dulu bautnya ya. Nih bautnya sudah dilepas ya. Ada 3 baut di sini dengan obeng kembang atau obeng plus. Dilepas dulu ya covernya. Nih covernya udah dilepas, kita tarik aja. Posisi kabel spiralnya ya, posisi kabel spiralnya di sini kita lepas dulu. Ada pengaitnya. Memang posisinya itu agak susah ya ini. Jadi untuk apa namanya, bagian ini kita lepas juga. Ini yang switch untuk lampu dan switch wipernya kita lepas dulu juga ya. Ternyata memang agak susah untuk melepas ini. Ini sudah terlepas ya. Kita lepas soket-soketnya.
Nah, ini sudah kita lepas untuk kabel spiralnya ya. Ini kita mau ganti dengan yang baru, ini yang baru kita pasang sini. Oke, jangan lupa untuk penanda untuk atas bawahnya. Ini untuk top itu atas ya, ini posisi atas. Lalu kita pasangkan kembali soket-soketnya ya, ini soketnya kita pasang. Ini soket-soketnya ya. Nah, ini ada soket yang tadi kita lepas untuk mempermudah dalam pemasangan. Kita masukkan kembali, kita pasangkan dengan yang baru. Nah, kita masukkan. Kemudian ini untuk soket yang bagian untuk wiper kita pasang kembali. Kita pasangkan kembali sampai bunyi klik. Kemudian ini juga untuk soket dari tuas pemindah dari lampu ya, kontrol untuk lampu. Oke, setelah kita pastikan bahwa semua terpasang, kita masukkan untuk ini tuasnya ya. Kita pasang untuk baut-bautnya, dipasang kembali. Di sini ada 3, pasang semua ya. Lalu kita pasang kembali covernya ya. Ini sebelum kita pasang untuk setir, kita pasang dulu covernya. Nah, ini udah terpasang untuk covernya, jangan lupa untuk dibautkan. Kemudian kita pasang untuk setirnya ya. Ini sedikit tip ya untuk memposisikan ini biar pas beberapa putaran. Jadi ini posisinya saya hitung ada 4 putaran ya. Ini kan kesana mentok, ini udah mentok. Oke, kita anggap ini posisi tengah ya. 1 2 3 4 ini udah mentok. Jadi kita ambil 2 ya dari sini ya. 1 2. Nah, udah. Ini pas 2. Jadi nanti putarannya dia nggak patah di dalam sini karena ada batas maksimalnya untuk putarannya ya. Ini udah pas di 2 putaran ya, di 2 putaran kita pasang nanti setirnya. Jadi posisi setir pas lurus ya. Ini posisi setir sudah kita pasang ya. Terus murnya kita kencangkan, mur as setirnya ya. Ini dikencangkan dengan kunci sok ukuran 19. Nah, ini soket-soketnya ada 2, nanti yang ke airbagnya. Kemudian mungkin kalau kita menggunakan untuk merek lain ada sisa dari soket, nggak usah kita potong, kita taruh aja di sisi sebelah sini ya teman-teman ya.
ya. Setelah ini kita pasang untuk airbagnya, setelah kita kencangkan mur astirnya ya. Ya, ini sudah terpasang kembali untuk airbagnya. Kemudian jangan lupa nanti untuk kedua sisinya yang ada bautnya kita pasang dulu, yang baut bintang 5 ya, dipasang dulu. Kemudian nanti kita pasangkan untuk akinya kembali, kutub akinya kita pasangkan kembali. Semoga berhasil ya teman-teman.